Lere-anan Timur hateten, Fretilin no povu Maubere mak na'in ba proklamasaun independénsia. Tinan ne'e Timor-Leste selebra loron proklamasaun independénsia 28 de Novembru ba dala 50. Eis-Tenente Jenerál reformadu Lere-anan Timur hateten, Fretilin mak kria proklamasaun ne'e, tanba loron 28 fulan Novembru, tinan 1975, Fretilin mak halo proklamasaun unilaterál, tanba ne'e loron ne'e sai hanesan loron proklamasaun independénsia ba povu Maubere, liuliu ba Fretilin. Fretilin la proklama 28 Novembru, ohin loron mós la proklama, agora hanesan ita proklama daudaun. I até ita mós la hetan ukun rasik an. 28 de Novembru 1965, Fretilin mak proklama independénsia unilaterál. Momentu ne'ebá ne'e bandeira koloniál portugés sei iha leten. Sira proklama tiha, maka hatun tiha bandeira, hasa'e ita-nia bandeira, liuliu bandeira Fretilin. Ne'e mak loron ida-ne'e, loron istóriku ba povu Maubere, loron istóriku ba Fretilin. Tanba nia maka proklama ita-nia independénsia unilaterál. Lere mós afirma ho erói sira-nia espíritu nasionalizmu ne'ebé luta ba ukun an, ohin loron ema hotu bele goza ukun an ida-ne'e. Ba ita-nia povu Timor-Leste, liuliu ba juventude, istória loloos mak ida-ne'e. Fretilin maka proklama independénsia unilaterál. La proklama ohin loron ita mós la, ita la proklama nafatin, 20 de Maiu mós la iha, ukun an mós la iha. Mas Fretilin, biar ita-nia matenek sira ladún matenek hanesan agora, maibé sira iha espíritu nasionalizmu, patriotizmu, sira bele proklama ita-nia independénsia unilaterál. Ida-ne'e maka ohin loron ita tebe rai nafatin, ohin loron ita sai nasaun soberanu independente. Komemorasaun tinan ida-ne'e ho tema "Que a celebração destes 50 anos do passado nos assegura confiança no presente e esperança no futuro". Júlio Belém, Juliana Maria, GMN.